Bienvenue sur notre chaîne d'actualité Smart TV. Abonnez-vous et activez la cloche de notification pour ne rater aucune de nos nouvelles vidéos. L'histoire derrière la mort tragique de Brandon Lee, le fils de Bruce Lee, tué par balle sur un tournage. La production de films se révèle souvent plus périlleuse qu'attendue. Mais certaines tournent véritablement au drame, comme celle de The Crow en 1994. Sur le plateau, Brandon Lee, le fils de Bruce Lee, a été tué d'une balle dans le ventre. Une tragédie qui a durablement marqué l'histoire du cinéma. Brandon Lee a seulement 8 ans quand son père, Bruce Lee, meurt d'un œdème cérébral. Toute la famille, qui vit à Hong Kong, retourne alors s'installer aux États-Unis. Dès la fin du lycée, il se désintéresse des études et poursuit ses envies de cinéma. Doué dans les arts martiaux comme son père, le jeune homme s'oriente vers les films d'action, comme L'héritier de la violence ou Kung Fu, The Movie. Puis il décroche le rôle qui est censé bouleverser sa carrière, un guitariste mort, revenu à la vie pour se venger des auteurs de son meurtre, dans The Crow. Le tournage se révèle intense, avec de multiples scènes où le comédien doit filmer de nuit, et torse nu sous une pluie artificielle. Selon Entertainment Weekly, les incidents aussi se multiplient, de l'électrocution d'un technicien à une tempête qui dévaste le plateau, en passant par la chute d'un ouvrier de construction. Le 30 mars, Brandon Lee doit filmer une scène où Funboy, Michael Massey, l'un des antagonistes du film, tire sur son personnage. Sous les yeux de la production, le comédien de 28 ans s'écroule à terre, mais personne n'a réalisé qu'il avait été touché. Il est transporté en urgence à l'hôpital de Wilmington et meurt le lendemain à 13 h. Les rumeurs les plus folles entoureront son décès, attribué par certains complotistes à une vengeance de la mafia chinoise. Le procureur conclura à une simple négligence. Le film, quant à lui, sortira tout de même en salle le 13 mai 1994. Le parfum de tragédie qui l'entoure a contribué à son statut.